Oi, me a ungil sueleb el mei er a rokui el chad el kuk mla tune in el mei er tia el tokubets el Meang el Chais er a beluu er a Belau er chelecha el ta el Sunday. Sel kot el Meang el Chais a Chief Justice er a beluu er a Belau a doltirakl er a simbung e ng uluut Dennis e telkib el kora mlo mekngit a tsios er ngii me ng mlo biou. Me te ngiluu el mo er a hospital, e se er a ongeim el ureor e te mle refer er ngii me ng mla er a tokubets el ambulance er a Melidiul el mo er a beluu er a Taiwan. Me lmuut er chelecha el taem e ng diak a kmal official chais el kim olab, ng di a Meang el Chais a mla ngmai di tekoi el mei er a Meang el Chais el uasei ng mla merael el mo mesisiich a Chief Justice. Dirrek el doltirakl er a ta er a Meang el Chais e a sel loltekam kikiong er a beluu er Oreor. Tia el sewer system er a beluu er Oreor el mo tuobed er a Ngemelachel a mla milsesibes. Me ng omichoech er sel medal a Mariar e di mo el mo tuobed er a daob er a ice box. Mla er ngii a rebebil er a rechad er a Koror State Government el ultebedii a, te mle record er ngii er a loba camera, otebedii er a social media. Me sel domes er ngii ng di omaoch el mo ruebet er tia el medal a toachel er a ice box. A EQPB me a kabelment er Oreor a ultebedii a order er tir el mo er a PPUC el uasei tia kid el teletael el mengetmokl el mo tia el mekngit a di mo ruebet er a daob, mstop er ngii e a lak a kim el semiu. Doltirakl er a chais e me lmuut er chelechang e ng diak el sebechir el stop er ngii, le tiang a rechad er a PPUC a uasei sel bo lechull e ng mo mui aika el baeb, e kid a dirk ngar sel mechut el baeb. Me ng diak el sebechir el mekerang er ngii el di merekong el mengetmokl a rokui el teletael. A bomb a mekngit me a baeb a chemars me a bek el bedengel a teletael me ng sel lebo el mekngit a eanged e kede di mo omdasu el uasei ng di omichoech el mo ruebet er a daob, me a Mariar a di omaoch el mo ruebet er a delui. Dirrek el doltirakl er a ta er a Meang el Chais e a ngike el chad er a llach er a Senate a lullengit er ngii el uasei ka mo tebedii a omesubem er a llach el uasei tia el teletael el rirellii a obis er a kabelment, especially a President me a Vice President me a Ministry er a Justice el tuobed el mei me te raise a fund el olengeseu er a director er tir el Mrs. Bamlil. Doltirakl er a uldesuel a chad er a Olbiil er a beluu er a Belau el oeak a Senate, e ng uasei ng locha a mekngit er a Code of Ethics. Ng diak el sebechel a kabelment el mengetmokl a tekoi el kirel a bedengir. Aki dirk lmuut el osiik er a lmuut el ta er a chad er a llach el ochotii se kid el uldasu el uasei se ng kldmokl el mo ngerang. Dirrek el doltirakl er a ta er a chais e a Vice President er a beluu er a Belau me a First Lady Debbie Remengesau, Vice President Oilouch me a First Lady Debbie Remengesau a mlo er a Cambodia. Ng ngar er ngii a klou el conference er a Asia el mlo er ngii er a Cambodia. Me tirka el teru el omtechei er a kabelment er a Belau, a First Lady omtechei er a remechas er a Belau, me a redil er a Belau, me a Vice President omtechei er a kabelment er kid, a mlong el ng doltirakl er a simbung e te mle keynote speaker er a teletelel a budech er a beluu er a beluulechad. Doltirakl er a ta er a Meang el Chais e a Minister Sengebau a milengedecheduch er a cheldellel a rechad er a Pacific el kirel a climate change me a tia el teletael el kabelment er a Belau a olsisebii a pristine paradise er ngii. E ng uasei a beluu er a Belau a me lmuut er chelecha el taem e ng mla kora er ngii a bekord e 9 el miliol el oeak a sanctuary, marine sanctuary. Ng di ng kired el ousbech a lmuut el betok el udoud le tia el climate change a mo ngodechii a klengar er a rechad er a Belau me a rechad er a Pacific. Me ng kirel ngar er ngii a mesisiich el ureor el mo sebechakl er a debedech e kede ousbech a betok el udoud el kora mengereker el mo uchul e ng kede obengkel tia el climate change a klengar er kid me ng diak el metemall. Dirrek el doltirakl er a ta er a Meang el Chais e a Speaker er a House of Delegate a mla mo edei el buil el diak mesang er a Congress, diak mesang er a beluu er a Belau, me aki mlo metiit er ngii. E a kudengua el mo er a Olbiil er a Kelulau el mo er a House of Delegate, e ng ua lak a ngera er a, ng ua lak el sebechir el ouchais el uasei a Speaker a milkesakl. Ng di doltirakl er a social media me a chais er a beluu, e a Speaker a locha mlo smecher, me ng ngar er a beluu er a Huiriping. Me ng me lmuut er chelecha el taem e ng dirk ngar er a ukeruul. Me ak bai okiu tia el meang el chais e olengit er a rechad er a Belau el rokui me dolebedebek el kirel. E ng mesisiich el chad el omtechei er kid er a kabelment er kid me ng ousbech a klou el nglunguuch el kirel a klengar er ngii me bo lsebechel el mo mesisiich el lmuut el mei e kede ousbech er ngii. Dirrek el doltirakl er a ta er a kmal meang el chais e a kabelment er a Imeliik a mla er ngii a sengkio er ngii er tia el mlo merek el Sunday me ng sel cherrengelel a sengkio er a Imeliik er a ikel mla er ngii er a beluu er a Belau me tirke el mle sengkio er a ikrel Belau er a uriul er a sengkio me a absentee ballot a mlo er ngii a ochorengel. E ng tilobed a rokui el result. Me ngike el governor Demei Obak, ngka former governor, a ngilai a 256 el vote. E ngike el mle beches el candidate el mo governor er a beluu er a Imeliik el Brownie Simer a ngilai a 334 el vote. Ng belkul a uaisei a kabelment er a Imeliik a mlo ngodech a governor er ngii er tia el mlo merek el sengkio. Dirrek el doltirakl er sei kid el sengkio er a beluu er a Imeliik e sel tirke el kuk rirurt er a at large er a beluu er a Imeliik. A Imeliik a ngar er ngii a governor, me tirke el remurt er a at large, me tirke el omtechei ikel dersta me a dersta el hamlets. Ak di mo ochotii a ngklir tirke el rirurt er a at large, me ng ngar er ngii a Larry Mamis, Jefferson Ri, Reardon Ngiralmau, Scott Weirs Erungel, Lucio Osebok Tem Obakerbau, Siriano Salong Kailang, Herson Ngirairikl Soaladaob, me a Olngellel Mongami. Tirke el top four a ngar er ngii a Larry Mamis, Jefferson Ri, Reardon Ngiralmau, me a Scott Weirs Erungel. Doltirakl er a cherrengelel a kabelment er a Imeliik, tirke el teuang a at large el obengterir a hamlets, me a beches el governor er tir el Brownie Simer. Dirrek el doltirakl er a ta er a chais e a kabelment er Oreor, e a governor er Oreor a dirk ngar er a Shin Kong Hospital. Me a ta el buil me a derengel er a bo lsecher er a governor, me ak dirrek el di mechisii tiang, e olengit er a rechad er Oreor el mlo loruul el kirel a governor er tir. Dirrek el doltirakl er a ta er a chais e a tia el mlo merek el buil e ng milseseb a blai er a Ngaraard, el milseseb a supply, el milseseb a obis er a NEA, el milseseb a blai er a Irrai. Aikei a kuk klou a meklou el tekoi el dilubech el mei er a dersta me a dersta el chad me a kabelment er kid er a tekoi er a seseb. E ngii el rokui a dimlak a ta er ngii el losebelii a rechad er a fire. Dirrek el doltirakl er a ta er a kmal meang el chais e ng tilobed a tekingir a rechad er a Election Commission el ouchais el uase sel mesil el bebil el cherar el 100,000 a cheral a kuk klou er a sengkio er a Imeliik, me ng diak el sebeched el ousbech er sel mesil er a omechur a sengkio er a Imeliik. Me a meang el chais a mlo mengetiit er ngii a kumdasu e sel, aki oumera el uase sel klou el mesil el bebil el cherar a rechad er a Election Commission a di lousbech er ngii sel ngar er ngii a general election er a beluu er a Belau. Le ng klou a klalo me ng meringel a cheral. Me ng te mengedmokl er ngii el uase ng mo sebeched el mekerang e dousbech er ngii le ng siokel a betok el klekedellel dousbech e kede mengedmokl er sel mesil. Ng di sel report er tir el uase tia el sengkio er a beluu er a Imeliik a diak el sebeched el ousbech er sel mesil. Me ak di otebedii tia el uase ng mlo sebechir a rechad er a ureor er a Election Commission el bai di mle tir el otebedii a teletelel a urerir el oeak a social media. Ng mlo sebechir a dersta me a dersta el chad el di tir el omes el uase ng milkerang a Election Commission a lomechur a ika el sengkio. A di chimo er a tekoi el mla er ngii a ker el kirel a uase sel lomechur a ika el sengkio e te ngar er ngii a rewitness a ika el sengkio. Ngar er ngii a rumtechei er a Simer el dechor el omes, ngar er ngii a rumtechei er a Demei el dechor el omes, ngar er ngii a rumtechei er a Cheriich el dechor el omes, ngar er ngii a rumtechei er a Mamis el dechor el omes. A ngar er ngii a question el mle er a Meang el Chais el kirel sel ng tia el mlo merek el sengkio, aika el mlo merek el sengkio er a Belau er a ngar er a mo el mei. E ng blechoel ngar er ngii a chad el dechor el mengkar er ngike el chad el menguiu aika el sengkio, aika el ballot. E a uriul aike el ballot ng mo er, e sebeched el mo check er a 30 el klebesei er a uchei er a bo el result aikang, a dirrek el ker el kirir a rechad er a Election Commission el mo smodii el mo er a rechad er a Belau. A dirrek el ta er a meang el chais el tilobed er a beluu er a Imeliik a mla er ngii a cheldecheduch er a delongelir a rechad er a kabelment er a Imeliik el dolekoi er ngii el uasei Imeliik Public Land Authority el mla mo sorir el tomellii er sel golf course el ngii a meketeket el ngar er a cheldecheduch el kirel a beluu er a Imeliik. Doltirakl er a meang el chais e te uaseng ngar er ngii a ikel kuk contract el mle sain a rechad er a golf course me a beluu er a Imeliik a oumesingd er ngii a mla metemall. Ng di a uriul er a lebo er ngii a cheldecheduch e te miltik er ngii el uaseng kired el di mecherei tia el contract me ng mo expire er a ongeru el buil er chelecha el mei el rak. E a doltirakl a tekingel ngike el omtechei er a sel golf course el Mister Alan Seid, e ng uasei chelecha el taem a mera el ureor el mengedmokl er a contract me ng diak bo lemetemall. Dirrek el doltirakl er a meang el chais e ng ngar er ngii a redil er a Huiriping el bechil a chad er a Belau el bla le force er ngii a rechad er a immigration me a labor el mo er mei. Ngka mle expire a babilngel er sel ongeteruich el buil e diak el renew a babilngel me te oumera el uasei ngka mla mo bechil er a Belau e amnesty merael mei me ng sebeched el oimiil a ikei odektak e oiling me mo er a labor, ng di a chad er a labor a dimlak lekengei er sei. Te dilu a employer er kau a diak lekengei er kau me ngar er a Belau, me a di ta el rolel e ng mo sebechem el kiei er a Belau, a employer a ledu el mo ngerang. Me a amnesty diak loureor a lsekum a employer er kau a diak el soal kiei er a beluu er a Belau. Doltirakl er a meang el chais e te ngilai a passport me a babier er ngka el redil er a Huiriping, e orreked me ng diak el sebechel el mekerang, e te oker el uasei ngera uchul me ng mlo uaisei, e te uasei ng diak, ngike el rubak el ua lebechiil ngka el redil er a Huiriping a mle ulekoad er a rrom, ng diak ki mo mera el uasei ng mo mera el tekoi. A dirrek el doltirakl er a kmal meang el chais e a ngike el Ambassador Uludong, ngka Ngedikes Uludong, ambassador er kid el mo er a United Nations. A ngiluu a kmal klou el chetengakl e ngiluu a babilngel ngike el merreder er a United Nations el kmo er ngii me ng mo co-host er a klou el conference el SDG 14. A kumdasu ngka a kekerei el redil el bla nguu a klou el ngerachel me a klou el chetengakl er a beluu er a UN me ng kudos el mo er a Ambassador Uludong el mlo sebechel el omtechei er a beluulechad el mesaod a meklou el tekoi. Dirrek el doltirakl er a ta er a kmal meang el chais e a Minister er a Justice me a Minister er a Finance a ua bla bo ldak e rellii a cheldebechellir el oldekedek er a ikel me illegal casino. Ng ngar er ngii sel mle tilobed er a meang el chais er tia el mlo merek el buil el uasei ng betok a ikel kombalii el ngar er a Belau el lorurt er a illegal gambling, internet gambling. Me ng chelecha el taem e ng mla mo dmak a Minister er a Justice me a Minister er a Finance e kudmokl aike kid el tokubets el chelechad el bo lousbech el mo er a, me omdechem er tirke el chad el tir a melemall a internet. Sel mo mengulebongel el meang el chais a PPUC e ultebedii a announcement er ngii el ouchais el mo er a rechad er a Belau el rokui el uasei ng ngar er ngii a ikel mlo auanai er a billing er a rechad er a Belau el tir a okiak er a PPUC. Me chelecha el taem e te mengedmokl er tir el mo sebechir el mo refund er kau a lsekum a PUC mle overcharge er kau. Ng di dirrek el lsekum ke mle underpay e te mo mengerir er kau. Aikei a tokubets el meang el chais er chelecha el Sunday, e kom kmal mesulang sel mei el Sunday. E ngak a Joel Toribiong. Thank you very much.